Har-ik Ronghang pen Wilson Tisso aphan Hamren an kachopha. APHLC MP candidate J I Kathar aphan Amreng MAC constituency arat atum Jirikindeng along kangthum karne. Kimu kecho pen bangpho apran damdet pen puthot inut kithi aphai nangkebat. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Beauty Beypi, non birta angton pen arjupon ik tha. Wilson Tisso nangli khei aphan ko-anlo kachinghon, Karbi khei porom ko-anlo kachini. Nangli KKC along klemvet non, nangli pen neli chetong sinang, rat aphan klempi sinang pusi Sar-ik Ronghang ningje. Wilson Tisso ke Tisso kachekrong tapchot ma? Sar-ik Ronghang KKC along nangli keklem pen rat aphan ko-anlo sai keklempi lapen nangli pini arni rat aphan contribution ko-anlo kedo. Ahokpet nangli KKC along ma keklem mate BJP party alonglo keklem. Nangli Wilson Tisso khei porom ko-anlo kachini pen kethek ke. Neliphan nangchetong tha Sar-ik Ronghang lapen J I Kathar aphan kursenem pen akaprek kaprek alam karbok tap pen nangli lam kaningje ington melo. Lapen nangli lapu-an aron kachinipik abangphu pulote kedamtang apor nangli ta kopi apotsi kampar keklemdetlo. Non aphong MP kilik mate pining 2024 asengkan ke APHLC asongjapo J I Kathar Karbi Anglong arat tame khei lapen longri kachinghon amen pen kisi mate napit arjan alongle ahokpet avote pi-iklonang. BJP, Congress, ASDC kaprek along dodera APHLC asong alongle vangnon puta havar arat aphan Sar-ik Ronghang pen kachiningri pedo. Rita jutang jubat adam asar pangri pangdon pen danglok pirthe chojun choku pangri pangdon akam ta neli klembom abanglo. Seta la ason aveve sarpimar along achine, arleng kethe along achine, osomar along achine, la hiloi dun thabar abang kalidetji. Lasi nang ta inut Wilson Tisso aphan chiningrilo, la nang ta la heroin thap abang ington ta melo, lapen matha tha ingtonte ning ta nangning hang. Seta kamatha parsik pen nang kangtonji aphan nehin pen chiningrilo, nemen ke Sar-ik Ronghang lo, nanghumri non. Kopima kenangji ke nelong ta nanghumri tame, nang ko-an ma kethek. Ta ko-an ma kethek. Ne thek-o pu alam kali, nang thek-o pu alam kali. Bonta itum akethek chepachoi chete, khei jutang kereng un-edet jo pusi nang kethek an, ne kethek an. Chepachoi pen Karbi akhei aphan ingthurpon nang. Lahelo nangphan chiningrilo lapen Karbi Anglong arat aphan chiningri ke la mane helai bok bok pen kadokave BJP pen mane Congress ke lapuson matha thepen pen Karbi akhei lapen tribal akhei kerengji aphan ke APHLC aphan vote pira pahai nangpo. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Lakha sirkep Amreng MAC constituency Jirikindeng along APHLC MP candidate J I Kathar aphan cheng muri pongsi pen ingthum arnisi Hemphu Mukrang aklam along vote kerek ameipi paman pon. Bangso amei APHLC Amreng CC ameiphu Lovelin Hanse pensi mei chepahemphu pon. Aluhi aman pen APHLC Central Committee ameiphu J I Kathar, Bikrom Hanse, Dhoneswar Rongphar, Kursing Timung lapen penang an kethe keding atum chetongdun. Bangso amei along kaprek kaprek aparty along pen che-osi don throkkep arat atum APHLC asong along chepa-okdun. Lapen bang suri throk sose arat atum bangso amei along chetongdun pusi J I Kathar pen nangpachinidun. Ma jokta, adet kevirji, akhei ke kachepavirji aphan ke jokta aning dokde. Jokta netum Karbi Anglong arat atum anta chelangpet pen ekhei lapen elongri kacheraiji aphansi non labangso a-electoral battle, labangso aron, vote kipi aron abangke netum chedan vekpo kadokave atum ta lapen ke APHLC aphansi pehai vekpo. Pini amei along, bang don throkkep ra nerkep atum BJP pen Congress pen dak nang join dunlo pini APHLC along. Pini armung ko-an bak chetongji, sir? Pini, 6,000 above. 6,000 sose, 7,000 bak do pini chetong. News report, Karbi Anglong Live. Angjokpani Police Station keparlopon Borjuri ahavar Kleng Bey arong amekar kalitang Mensing Bey ahemtun isi niphai pho aningve habir akimo kecho pen bang pho apran kedam lapen bang kethom keso chelangbom pusi birta nangpale pen pini puthot inut kethidun. Halapu habit akimo kecho pen apran kedam Lokhi Beypi arta 18 lapen Malong Bey arta 11 lapen Durga Beypi arta 13 lapen Sarlong Bey arta 15 lapen Munisa Lekthepi amunpi arta 20 atum habit akimo kecho pen apran damnanglo pusi pachini. Lapen bang kethom atum Guwahati Medical College along keso chelangbom pen karlitang Mensing Bey abang keso ahir ingtangrak ajok hospital along amat apran damnangjui. Lapen kadokave hem isi bang throk atum kimo kecho pen apran kedam. Bangso alam aputhak la-an ahir kangtangrak headlines apirta dokok aphi sitame Assam sorkar ahin pen thangnat akerap ave. Lapen Assam media atum thangnat ardi piponpe asonsi thekponlong. Karbi akhei kidukdet lapen kiludet akhei pu amat totally discriminate pu asonsi thekpon-iklonglo. Halapu kimo kecho pen apran kedam abirta arjudunlongsi kaprek kaprek inglong arlo kedo a-Karbi arat atum pen kechome akimo lapen kechono akimo kepachini thekji aphan Karbi Anglong Live channel atum aphan than pachinidun. Chuning to nangli ahin pen nangpaklang tha. Kimo koson han, la kopi akimo lo ke? Mu arnan. Mu arnan lo ke di? Mu arnan lo. Mu arnan ke kopilo paklang ni ke? Mu arnan pu le kimo pu ahormu abang ke. Mu arnan non, mu lokso non, ba ajar kimo pusitame akri lapu arjon damlep, damlep akimo an abang ke chotame. Labang koson lo? Labang ke arjon si kedam lo mati. Tame pu arpan kethan akimo an abang ke chonangne lapensi. Er pahang pahung ba lir pachot pachat, et pahe paha akimo an abang ke chochedet si keme. Lahai abang ke poyon do pu alam lo. Lapen thengpi akimo pen, lang, longle pen kevang akimo labang ke chochedet, pangvoivedet si keme. Lalote monit atum aphuartingpo, abang me aning vangpo, abang me ngethidet. Kopipi akimo lo non ke chome nangji ke ba ke hochi bor ba kejor nangji abang ke? Hithi bor ba kejorvek nangji abang ke mu arnan, mu lokso, lapen mu phang, mu okthu, lalote lapen mu reprep hedi. Lahai abang kejor ta chok, mu plong da. Apor chit kevang mu plong. Apor ahut si. Apor ahut si lake chonai. Lahai pen pulote thang apoyon ta ave. Lata hanthor jok chom nangkokji pulo, hanthor jok-edet pusi effect dokoklo. Oh, effect dokoklo di. Apor pe pinak ke. Apor pe pinak ke di. News report, Karbi Anglong Live. National Highway atovar kedamji mate keparji pute aphi aphrang chelang-etsi dam nangji. Kalite kesung chetonglok titi. Lasonsi Bokolia mate Volongkom Aji along Tata Mobile lapen container agari ahir ingtangrak pen kachetong. Bokolia Police Station check post adung along amat container truck pen ihum AS01 LC 8275 lapen Tata Mobile kachetong ahir ingtangrak anpinlo. Bonta kopai keme pen ajok apran kedam nang abang avelang. Bonta Tata Mobile katevar abang areng huso nanglo. Laso ajok Bokolia Hospital along an keso kelang aphan pon nanglo. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.